Kunya Pono tu. Pono. Pono. Oi, Pono. Hai, di siku angkiro eh. Lah panik dia mencari yang, malah sampai dia ke pagai itu mencari yang ah. Sangkuan yang ku anyui ang di banjir bandang. Dah tahu ang presenden. Mama ang mencari yang tu ah. Ada masalah ang. Ang gadean sawah. Sawah sialan yang kadang-kadang. Tu apa masalahnya? Ang solar bang tua, boleh diceriton kang. Kini ku juga kok. Besok saya haji. Yo kini. Kang. Iyalah. Hari pagi urang babi dua tarui kamu aro rabab dioso carito maswa kini tak jadi bana jo diri ambo matuane. Gas Pono. Oke sob. Sob ba kecil angko. Kecil yang kaki jawi. Sob tu sobat muka sweet nyoba aku ang capek sajo naik gulo ang. Oto Pajero, Oto Avanza, dilantak de Oto Bemo, piloi duit dan kebahagia sampai kini kosan Saroju. Mandi si Pono di kubang kabau untuk buang sial. Awa angko bukannya magia dan solusi, tapi wa membuat dan bertambah depresi. Jika disabui nan dibaritokan tumpak kapado diri ambo, ikolah kisah dui ambo yang sangat dramatis dan miris. Jika dibilang iyo si Elsa anak lah mama ambo iyo pulang kabako makan doangai. Jika bantu iyo si Elsa nan kita bilang bantu iyo lah bola kara dipijak kabau. Ancak mah. Ancak ba dia angko, ancak yo ancak tapi ancak kadilambuian. Kok dieto ambo kasih Elsako sebenarnya ambo ko indah cinta bana. Tapi ambo ko istilahnya kawin tapaso, nyopaso dek mama ambo, kecek mama ambo kalau ambo dak menikah jo anaknya putu yawa Pono. Hubungan mama joka manakan Pono itu kata mama ambo muatuan. Kok kadi bilang iyo tumpak kapado diri Elsa. Kok parangainya nang kita baco sabana mamai kwa. Kurangnya sabana kuper kurang pergaulan. Sangat pencuburu bana. Kok kita baca iyo pacemburu Elsa. Coba bayangkan HP ambo indak bulia talata ambo ka WC HP-nya buka. Jika HP dan kunci inyo mangamuak kulkasnya dongkak parioknya sipak. Mbak itu inyo kalau Elsa marah bola sarupo injo ciliang luko. Lamah Pono mah. Lawan lah. Bukan dan takut melawan Elsa. Kalau dan caki iyo si Elsa deko dan kanai 351. Pasal nomor Pono. Ewa ang ba ako engabana 351 tu pasal penganiayaan. Beko masuk dan 3 bulan ke kandang si Tumbin. Kalau dan pulang ke rumah bayi tujuh baru sampai dan di mengko pintu. Nan Elsa langsung medu ambo dari Sarawak sampai ke Baju. Mangaden Pono itu. Tentu kawaang dan praktekkan supaya waang tahu nan Elsa lasa roman bana juanjang palacak. Maalun Elsa ku curiga mungkin katonyo mano tahu ada parfum cewek nan laki iyo di baju ambo. Pada suatu hari ketika tu Aden sedang sibuk nonton film India di YouTube di HP.
Endak lamo di antaronyo aden takajui ado we amaswa iyo di grup alumni SMA Ambo. Bunyi tuh. Tapi bunyi WA Masua. Iya, wa angko ado sajo mai. Hai, baso di WA tu mengabakan. Baso kami maoi kamadokan acara bukber. Acara babuko bersama. Bilang banang abi hari baganti hari latiba masonyo di hari acara bukber buko basamo endak tangguang sananyo hati ambo katiko tu mu alun kabasobo jo kawan-kawan samaso SMA dulu matuane. Mualunan ke dibilang ikola reunian SMA Ambo pertama kalinya Ambo taragak bana karano lalamo indak basuwo. Rasa kangen, rasa rindu yang sangat begitu mendalam menggebu-gebu di hati Ambo. Darambo tasiro berdebar-debar jantungku dak-dik-duk. Tapi aden harus pede, tapi ado ciek nane takuian. Aden came beko kawan-kawanan tibo bau toranca Avanza Pajero. Sementara den pai jo onda sebe mati pajak. Sumantaro tampe lokasinya alanya serlok dek kawan kewe ambo. Iyo itu alamatnya di rumah makan nasi goreng narako. Lah siap mandi lah tukar baju, rambut lah bagi limang jo minyak kamiri, lah basemprot pulo seluruh badan den jo parfum Paris. Ambo bersiap kabarangke batanyo Elsa katiko tu. Akamada, stay di mana nampai ko dah. Manga pulo kau batanyo Elsa, aden kapai acara bukber, buko bersama jo alumni SMA den dulu. Baik cek dah. Ndak bisa do Elsa. Iko acara khusus. Bapak den pai, indak bisa. Oh ndak pede udah mambo den. Den kok buruk. Bukan itu Elsa, mohon pengertiannya Elsa. Banyak mana den karena udah mah. Dulu acara baralek mau dituloh. Udah bawa dan cara baralek. Atau udah tinggalin di luar. Udah makan lama-lama di dalam. Udah goyang-goyang artis. Udah pecah-pecah artis. Den ndak namu sebenarnya goyang do Elsa, tapi aden nyegang kete pentas. Baalo aden kamanula, aden yo ka-70. Ingat kau dulu ndak wakat tutu dan membawa kau acara barale. Orang sibuk makan-makan, kau mah hilang. Dan cari tanya to kau sibuk mangumpuan gale aku bekas. Itu mangkoknya dan ndak membawa kau Elsa. Kini kau tinggal saja lah di rumah. Semarang sudah lah, lantai ada udah. Pintu dan tutup dan kunci dari luar. Aden tinggalkan iyo si Elsa. Elsa tak kurang iyo di dalam. Aden menuju iyo sampai parkir Honda CB. Honda denengkol sebanyak lah 3 kali. Kironyo dak namu iyo idui. Dan calik busi iyo Honda CB. Tanya to businya lah hitam, akinya lah suak. Dek kare hati dan ketiko tu den engkol ulang-ulang sampai yo kapiradan kaki den akhirnya hidup juo nan Honda CB aden OTW menuju TKP Matuan. Kain cawo panjang 9 lapok tarampai ate tarali lamo jolambe ondambo bajalan kini ambola sampai lokasi rumah makan nasi goreng narako. Rem dipija onda waranti langsung ambo parkirkan onda ambo menuju yo ke dalam rumah makan nasi goreng. Tanya to kawan-kawan ambo lah standby duduk iyo di meja.
Ado si Sawal, ado Buyong Anyoy, ado Juo si Jensen, Sarato iyo si Marwa, Sofia ado Pulo, Tacela cie si Wati, Tasirok darah di dado si Watiko, malun mantan pacar ambo sama soe sama dulu, sanang hati dene. Pucuk dicinto, ulah pucuk nantasu. Nasapu aden ketika tuyo dek sesawal. Bro, deh lajawu berubah bentuk bro kini ya. Rambutnya kunyang. Iko rambut kunyang ko sawal karano tatumpa dek kuasate. Mungko bro lah kencelong lo. Oh iyalah sawal, ambo ko kan rajin perawatan skincare supaya mungko aden glowing. Lah duduk serupunya ambo dake kawan-kawan ambo ketika tu ambo duduk merapat iyo dake si Wati batanya Wati kabake ambo ajo kemari pono ajo onda ambo kemari Wati ambo laya doto limo di rumah tapi ambo parkir sajo maalun bensin mahal iyo Wati jadi na irit ambo jonda sajo kemari. Padahal lambo dak punya oto, jangan kan oto, ban sajo ada ndak punya. Indo lamo diantaronyo babunyi lara moto sama soto. Punya tuh. Tapi ala ramoto. Iya. Ambo tagalenje dibuwenyo kironyo ala ramoto si Jensen na babunyi. Lah sudah candonyo kami makan tangan iyolah dibasuh kami laba foto-foto selfie cis sarato kami iyolah bagoyang-goyang TikTok dan juga ndak lupa kami bumerang untuk kenang-kenangan dokumentasi untuk kawan-kawan alumni SMA Motu. Tambah larut juang lah sudah makan kawan lah bubar cie-cie menuju ke rumahnya masing-masing tinggal ambo surang sajo si Wati inyo labaran suataga batanya ambo ke si Wati kemana Wati pulangnya pon tunggulah dulu Wati ambo taraga mau tau-tau jo Wati berdua sajo mengecek ampe mato Jawati maalun lalamo kita dak baca rito Mawati jiko ba itu katu pono iyo landa ba kalau ambo oke sajo apa tuh cerita pono membali rokok di kade cino asok dibuang ke mano-mano jiko lebule ambo batanyo si Wati ala bapunyo apa alun Mawati jiko nan itu nan pono tanyokan ambo iyo lah balaki ko pono ambo balaki jo orang India iyo dun sana inyo samo sarulkan tapi ambo lah bacarai jo inyo pono amba kok bacarai makan hati ambo de inyo pono tiok sabanta inyo banyanyi tiok sabanta inyo bagoyang kadang-kadang inyo bagoyang di hati meja makan lalimu meja makan patah di inyo tapaso inyo pono laki den tua den usia pono kini singgah tuh untuk sementara iyo pono kalau pono baa eko itu nan kawati tanyo aden iyo lah babini Wati namonyo iyo Elsa tapi aden kawati indah bahagia doat tiap hari baca kak baku hampe tiap hari main dongkak-dongkaan ko L1 paciburu bana ko aden ke mahkamah ada boleh de inyo ko dape aden ko baparam sajo di rumah tersiksa bana batin den ko Wati makan hati den de Elsa ko ala bantunya buru tapi perangainyo memaik bana aden ko dek tapaso sajo manika jinyo ko indah ada nak namo jinyo do kok makannya iyo si Elsa Wati makannya iyo sakula laloknya bakaru iyo saropo kabau badabi
Tiok sabanta nyo tak kantik nyo gadang. Jika le buli ambo batanyo kasiwati di mawati selamoko ako itu nan pono tanyo ambo ko TKI dulu 15 tahun iyo di Palestina. Oh kini lah pulang. Iyo dan lah pulang ndak talot dan di Palestina do pono ndak bisa dan lalok nyenyak do pono. Tiok sabanta malayang-layang rudal di ati-ato. Tiok sabanta malatui bom di sebelah rumah. Baru kalama lalok talayang manang yang bunyi pesawat tempur di udara dan sangko nyamuk juo di telingoden. Jadi kini baa untuk planning ke depannya Siwati. Kalau untuk sementara pono biarlah Aden komanjomlo sementara. Malaki ado pulo yang cocok pendampingi Dui Ambo. Menangannya sana hati Ambo sejuk di dalam kiro-kiro. Ada peluang kok. Itu kata hati Ambo ketika batanya pulo hati kabake Ambo. Tu ba rencana pono leh bini pono tu. Rencana Ambo ndak kambo pakai CL1 do lewati. Labua Ambo, lapanua pari Ambo rasonyo. Kalau le cocok peretongan sesuai morjabawi. Kita ulang balik wati kaji lamu. Merajut kembali benang-benang cinta yang sudah lama terputus. Indak den sangko rigo-rigo pipi sinanduang makan padi. Indak den sangko kabacando iko kironyo marabo candonyo Elsa. Aden tak kajui ketika tu kironyo ado Elsa di belakang Ambo. Nama nyimak Ambo bacerita Jowati dari tadi. Aden terciduk bakato Elsa ketika tu. Oh udah buru-buru Aden yo. Dari tadi dedangan udah buru-buru Den. Aikon udah. Inyo siram dan de Elsa jaya baswa padi mato den rasoe kanai ayalado. Elsa bako tibo juo kau disiko jadi padahal tadi pintu kan laden kunci. Endak tahu udah Aden buka loteng cie setelah tu ada langsung melompe. Serupa Spiderman kau yo. Oh iyalah Aden ko wanita tangguh dah. Dan iringnya udah dari belakang. Tanya tuh udah disiko. Memburu-buru Anden udah iyo Kasiwati. Mantan pacar udah ko. Pai banala udah jo jandoko. Kini ba itulah de udah. Udah entakan Aden ke rumah Pak Den. Caren Den kini ko ju. Jika ba itu kata kau Elsa. Oke. Dan antakan kau ke rumah Pak kau Elsa. Mohon maaf Wati. Anggap saja Iko tidak terjadi apa-apa. Biarlah Ambo selesaikan problem rumah tangga Ambo. Sabar pono, sabar. Kurang penyabah, dapik nentaba. Taba-taba juga keciang lay. Iko gara-gara dek nentaba. Hidup den jadi sengsara. Ambo barangke condo dari rumah makan nasi goreng narako tadi. Iyo Siwati nyola pai pulang ke rumah. Nyola mati dek katakuyan. Indah lamo antaronya Ambo berangke sama Elsa. Lah sampai pulau Ambo yo di rumah Ranggaenyo iyo lah mama Ambo. Go di halaman rumah. Panggil iyo apa si Elsa. Apa? Tak lamo di antaronyo. Keluar rumah cando apa si Elsa. Batanyo iyo apa Elsa ketika tu. Adik kau. Ada senang sik menslot kuah. Mengadu sekau. Iko Pak si pono Pak labaula pulo. Inyo labar selingkuh jo jando mantan pacarnyo. Nyo buek perangai Pak. Nggak talo de deledo Pak. Makan hati dan jo si pono ko Pak. Biaden pacare sajo jo si pono. Gian kadang penuh. Ambil Allah dan serahkan kawaang bule-bule. Batanyo cando iyo apa si Elsa kau balik. Kini ba adek kau. Dak ketujuh pono dek kau lai. Kalau ndak ketujuh dek kau. Kau tinggal si pono kau. Indak ketujuh di deledo Pak si pono ko. Macali pono ko aden saraso. Macali harimau cindaku. Oke, siapa takut? Kini ba itulah dek kau Elsa. Apa permintaan terakhir kau? Kini ba itulah udah.
udah pulang balik kasado nalah di Malian tuh udah baju, serawa, ikat pinggang, dompet, jam tangan, serato jo kolor anti slip dan udah pakai itu ha. Udah balikan kasadonyo udah kabake Elsa. Mohon pengertiannya Elsa. Kalau kolor tuyo ndak bisa do Elsa. Biar dan paketkan saja bisu COD. Elsa Mama den jo anaknya sama saja ndak ada pengertiannya. Kejambana kau Elsa. Kau telah melanggar perda pernikahan. Bacare boleh saja kita bacare Elsa, tapi jangan sampai rusak pulau bongen kita gara-gara kolor anti slip tu. Tak dan sangko kasurupo iko do Elsa. Habis manis sempat kau buang air susu, kau balas dengan air pelambahan. La ilaha illallah. Komo deko bana nasib den. Ai ko nyo playboy cak macan ko Timbul artis India ko liah. Kini baju, kopiah, kain sarung. Buka. Cie lai serawa. Buka. Ko ada membeli sadualannya ko mah. Pulangan balik ya. Den. Den, tolong Den. Ya. Kalau ikut yang tak bisa dia menolong anu penuh. Dia pandai selang lai. Saya benar-benar kawan-kawan kapunduang. Den.